ramean bro, jadi pusat perhatian ya. Anjir. Boom, oke, ini sudah jadi jalan ngambek ya bro, ngabuburit nih jam 5:04. Nah ini depan saya ada motor GSX punya Mas Rohmat. Kontaknya di mas? Kontaknya di? Itu Kiles. Oh Kiles? Pieramu dengan ki kenapa ya apa toh? MDS ya? MDS. Rago kontak apa? Kok model Kiles ya? Oh, ki GSX tahun piro mas? 2018. 2018. Sing model dah. Kalau sih berarti asli gawane ya? Pas dimodif persampean? Iki asli. Asli. Oh. Ki gigi tahun piro 6? Tekan 6. Ini netral nih, enggak netral ini enggak bisa disater. Kudu netral sih? Oke. Ki pengoperannya piye? Covid biasa, maju mundur-mundur? Biasa. Oke. Iki sange enggak apa iki? Wis ganti ya? Sange ori. Ori? Ori. Asli nundunge nih? Tapi nunduk. Ning asli ki? Asli. Hah? Oh. Sandaran masih. Anjir. Ya dibetul. Hah? Ki sijine maju. Banyak. Wah, berskala tenan pajanan. Cek, aku tahu. Cek ya. Kombingnya jadi tenan ya? Cek bro, gini, netral, gelem di starter. Bisa nahu tamal kayak admin RC gitu. Cek ya, coba di video, lepongannya grup. Bisa nunduk banget bro, ini hasil tahun 2018 ya. Bisa, seperti reading itu nunduk banget ya. Ini katanya saya masih pakai ori. Bisa diganti kan bro, handle kopling ganti, grip ganti, handle rem. Kenapa pakai bom ke? RMS ya. Saya nunduk banget, sumpah kayak gitu bro. Posisi lebih turun daripada joke ya. Dia ngadur kono. Kita menang pengoperasiannya 1 bisa maju 2, 3, 4, 5, 6 terusnya dicunggal ya. Gak tau aku kedengaran apa enggak, gue kedengaran bro. Sayang banget ya kedengaran. Jauh-jauh gini ya. Gini gak usah jauh-jauh. Lagi kelihatan rugi ya, enak ya. Jadi kalian tahu gitu, kalian masuk gigi berapa itu tahu ya, harus mengira-ira. Jadi koplingnya agak galai. Wah, jadi masuk bayi. Kakak jir. Ya jadi ini punya Mas Rohmat ya. Ya gini langsam nggak gas soalnya duduk-duduknya tiga ter. Knalpot RMS di GSX 150. Ya lanjut ya, jadi ini punya Mas Rohmat Pak ya. Kan itu ya Rohmat, salah satu teman San Moriasi juga. Dia orang Bludo. Yo sing paham komen bola. Nah ini jadi pusat perhatian cuy. Kalem-kalem bro, ini suaranya bacot banget ya. Tapi berguna aku taruh CB aja. Cek, gairah
bisa anjir. Ayo tekan lanjut bro. Anjir tadi berapa gantian Cuk. Oke lah terobos. Keramaian bro. Tadi bisa perhatian ya. Anjir. Mod nih bos. Subscribe dong. Yo FB yuk. Ya gini bro, karena aku nambah maksimal ya. Namanya ada channel aja. Ini ya, kakak sih. Tuh. Sambil nunggu. Kakak ya, gua telepon aja. Tuh, langsung netral malah. Kafe bolo ya. Sekarang ini tenang kamu aja. Dia belok-belok muka ya. Nah ini. Wih. Bro gak jauh-jauh. Gini guys. Ana video ku ra kirim ya. Oh, netale. Matanya piye? Matanya piye? Nek matanya piye, Mas? Iki, rene. Oh ngene. Oke. Bisa wis diganti apa wae, Om? Standaran. Tangi barang dah, oh, standar iki ya. Standar stange ya. Stange standar. Oh. Ki di-repaint pelke ya. Pelke asli standar. Asli ngene iki? Oh, kaya Fufi ya. Heeh. Visore bane standar. Visore ganti. Oh, ganti. Oke, karo Ganti cuma ganti knalpot. ki apa RCV iki dan? Ya. Ganti. Sing kono handle reme, handle kopling ya, underbone. Oke bro, nah mungkin sudah jawab saya. Udah, tonton semua jika kalian menyukai channel untuk main subscribe. Boom.